hariho abantu umenga igihugu ni ukugiherekeza gipfe. Ibuka ahantu twari twateye amashurwe hose, ubu hari naho nsanga ari imbuga gutyo gusa. Umenga bararyoherwa, uravye amahera yatanzwe mu kugira ry'amashurwe kuri Peple Murundi, Boulevard Peple Murundi, ukabona ingene bayahonyanga. Uriyumvira uti none aba bantu bameze gute? Hariho igihe rero uvuga uti itunga ry'igihugu ntaryo bumva. Ikindi yavuze ni ibisata bijeje gukora ibikorwa. Abivuze gutyo, je kuva ntango y'amabanga nta raporo yakoze economique sociale ndabona muga ndazi ko bariho. Ndazi ko ntayo ndabona. Nibo bambere baba bakwiye kumpanura batigira ukunuku. Hajya ndazi gituma badakora nuko bavuga bati umushahara wacu ni ungana gute. Batarose umushahara mu Burundi ikindi nabonye umengana abacangero bose. Barakubwira ngo utampemvye ntaco nkora. None tumeze uko twese turabacangero. Ico gihugu hashobora kuza umuntu akagidutwara twese atuzanira amahera. Tuko nyene yaduhe tuce tugigurisha twigire. Kuko mu minsi heze turiko tuvuga ivy'amakori vyananiranye, abantu bacisha mu binywabi, abafise amakori bakanka kuyatanga n'impaka. Hari umuntu yambwiye ngo igituma ngo amakori yagabanutse ngo no kubera ngo wase yuko ngo umuntu ngo afashe ibintu ngo bacamuha 10 kw'ijana. Hanyuma jewe naciye mvuga nti ndasavye imbabazi nari nzi ko abarundi bakunda igihugu cyabo, none ndasavye imbabazi narihenze. Kuko je navuga nti kuko ari ukorera igihugu utegerezwa guhembwa. Gufata fraude utegerezwa guhembwa. Kugira ufata umusuma utegerezwa guhembwa. Nukuvuga yuko twaramaze guta mugabo n'ijya myaka twamaze tuze turibuka turabe iyo tuva je cyo ituma keshi ncavuga nti ndibabariye turibabariye twibarabarire mugabo twibabarira gushika ryari. Nukuvuga abantu barase gufata amafraude ngo gushika umbwiye kuca umpemba akibagira yuko imaze ntuze n'umukozi wa leta nyene ahembwa muri ayo mahera nyene akareka ibintu bikibwa mu gihugu bakarya ibiturire. Umuntu akavuga ati jewe ndemeye ni wibe imiliyoni 500 upfe kumpa miliyoni 50 gusa nta kindi ibyo bindi. Hanyuma meje agacavuga ngo twongera imishahara. Urumva n'utuntu twishi tumenye ikizira. Ibi kibazo rero muvuga by'amadevize byo gura igitoro, urumva dufise ibintu igitoro vyinshi kujye twategerezwa. Atanza karero ka Otebe so yambere yari kuzana amadevize. Buryo yibaza ati mba ikiye cyo itoro kitarabura twereka amadevize winjiza nanga yoza n'igitoro uzokoresha basi umwaka wose. Ko je nigeze kubona Otebe hari 2016 canje n'indwi gutyo base gusoroma icayi hari ya mwijenda, kandi kibabaje barase kugisoroma bace barankira proteme yuko nayo cisoromera base. Murumva abantu tugenda n'ingene bameze hari mu 2017 gutyo. Je narigiriyeyo ngiye kubanguranya Otebe na proteme, ngenda kuraba imirima sanga abene gihugu bari micayi ngo Otebe yarabahenda ikavuga ngo tuzoza gutora icayi ngo saa 8. Hayo bakaja gusoroma icayi bazi ko bagishora saa 8 ngo imodoka zigenda saa 4 uwasoromye saa 4 akaba arico baca batwara bikaba biheze abandi bagasoroma akabura ukigura. Iyumvire nk'abantu ngo ni ndongozi ihembwa amahera y'igihugu akagira nk'ivyo. None Otebe yotwereka ko basi ico gihe igitoro kitarakena yazanye amadevize yoshobora gukoresha umwaka wose. Ivyo byose rero tumenye ko turiko dukorera umuryango. Umwe wese ahari avuga ati naterereye iki kugira ngo igitorerwe umuti. Ariko rero nagenda abwire burya ngo atagapfuye ntagakira. Nabajije umunsi umwe nti none amadevize mwahora mukoresha mwakura he? Bose mbona bakanura amaso banza mumbwira amadevize mwahora mukoresha mwakura he ko mutashora. Bose bakanura amaso ntiyari imfashanyo. Hani muvuge none yavaye imfashanyo. None ntimwumva ko turose icigwa
yuko natwe dukwiye kwironderera tutagiye mu mfashanyo.